Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, syukur nao pô Allah Subhanahu wa Ta'ala pơai ni. Ta kăn to mi rien rơ̆ kơ pĕ ta phao. Ta tong lŏ. Săng khăm lĕ hŏ manfaat tơ̆ng pih kâo. Chiến lược đồng bộ, ta tơgai mjai gơ̆ng ni ti hŏ kăn ao pơchăng rơ̆ kơ atao kơngai kơ nơ̆ kơ hŏ kăn ao măn. Tơgai đưh ta kăn tal pŭ pơ̆t. Ta gơ̆ng ni ñu tŏ ti ngŏ hăk nu ñu tŏ ti ngŏ gang kông lĕ hâu, atao gang kông lĕ hâu ao. Êdăn yua kơ tơgai 30 mi Al-Imam Asy-Syaukani rahimahullah. Kơ či kumpul ulama Yaman di kurun di 13 mơ̆ng tơnao. Kăt hôi lĕ blah ya lĕ tơ̆ng wơ năn kơ kăt hôi đa ƀoh hasa o dalil phoh tang kông. Bơ̆n chiă lĕ gơ̆ng năn ngă hâu. Ten kăt kơ chlai nao ti ngŏ tôm tôm syubhat kông lĕ ngă hâu năn. Te hai păng măt gơ̆ ni, kơ keng, keng, keng ao. Insya Allah gơ̆ ni te akan pĕ risalah disit. Ha, băng pĕ chọp ya. Gang kông gă tam ni adalah Al-Imam Tajuddin Al-Fakihani. Al-Fakihani bermazhab Imam Malik rahimahullah, Al-Malikiyah. Ênăn ta sơmrăp kăt kăt jol lĕ pơgai tĕ tong hŏng ngă mlŏp ni. Ênăn tơgai tơmâo lăm tam băng nao. Lah wai sui nao nă, sa lĕ hasit măn wai ni pĕ băng chọp ya insya Allah. Rŭm jai lô. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي هدانا لاتباع سيد المرسلين. Atŭm yom nao pô Allah Subhanahu wa Ta'ala kông bai hidayah mă pă tơgai đăm bai tui sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. وأيدنا بالهداية إلى دعائم الدين. Dan Allah Subhanahu wa Ta'ala pơkhăng tơgai, pơkơkoh tơgai ti ngŏ hidayah, đăm bai păn agama tong kông lurus ni, kông tơpă ni. ويسر لنا اقتفاء آثار السلف الصالحين. Te pao pơƀuôn pă tơgai đăm bai tui. Alhamdulillah. Đăm bai tui ulama salaf tơlao salih. حتى امتلأت قلوبنا بأنوار علم الشرع. Sehingga ini tiak-tiak, ngă bawa nang. Măt ya, măt ya. Sehingga Allah Subhanahu wa Ta'ala bai tai tơgai hâu pơnlư, tŏ ti ngŏ ilmu kông hăk, tŏ ti ngŏ syarak kông hăk. وطهر سرائرنا من حدث الحوادث والابتداع في الدين. Dan yua nao pô Allah gai kông pơhachai lăm tơlam tơgai ni mơ̆ng tơkơ ngă mơ̆ng tơ̆ng wơ tơ̆ng wơ phao lăm agama atao pơkă pơkă bid'ah lăm agama ni. Năn hơtai mơ̆ng kăt pĕ hujjatul, gini muqaddimah ni mă. Kăt kơ lĕ, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، سيد الأولين والآخرين، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وأزواجه الطاهرات أمهات المؤمنين، صلاة دائمة إلى يوم الدين. أما بعد، فقد تكرر سؤال جماعة من المباركين عن الاجتماع الذي يعمله بعض الناس في شهر ربيع الأول ويسمونه المولد. Sua kăt lĕ, nta su lô băng. Gang kông sua kăt tĕ tong hukum pơtăm kâo, nơ̆ng mơ̆ng manusia pơtăm kâo tŏ ti blan Rabiul Awal. Kŏng gơ̆ iâu lĕ mlăt, ويسمونه المولد. Yêsu kăt lĕ هل له أصل في الشرع? Ta hŏ wơ̆t alam agama tơkai ni. أو هو بدعة وحدث في الدين, atau tơ̆ng wơ̆t ni či bid'ah dan či pơka phao alam agama. Maka kăt kơ člai lĕ, فقلت وبالله التوفيق. Pĕ ta sĭt ya kan? Pĕ ta čă kơnao ni sĭt. لا أعلم لهذا المولد أصلا في كتاب ولا سنة ولا ينقل عمله عن أحد من علماء الأمة الذين هم القدوة في الدين المتمسكون بآثار المتقدمين، بل هو بدعة أحدثها البطالون وشهوة نفس اغتنى به الأكالون. Măt gơ̆ ni nô. Măt gơ̆ tuan-tuan. Al-Imam Al-Fakihani rahimahullah kăt lĕ samrăp kăt, kăt ti hŏ đail thao ôh. Lĕ tơ̆ng wơ̆t ngă mlăt ni nơ hŏ asal lăm Al-Quran atau Sunnah. لا أعلم له أصلا. Măt gơ̆ ni. Ƀuh mai comment anai mai păng ăm nơ. Ya Syekh Ahmad Muhammad. Syekhuna, Syekhuna, măt gơ̆ Syekhuna. Inan Al-Imam Al-Fakihani rahimahullah kăt lĕ tơ̆ng wơ̆t ngă mlăt ni kơ dê hŏ đail hŏ alam Quran dan Sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tơdah ti hŏ hai đail thao ôh soh tăng mơ̆ng tơlao mơ̆, mơ̆ng ulama, ulama mơ̆ng tơlao mơ̆ sampai sahabat. Kŏng kŏn tơ̆ng pih ñu kơ jia qudwah fid din, kơ jia kơmru lăm agama ni nê. Kŏng păn tui sunnah, آثار المتقدمين, kơ kăt lĕ hŏ đail tam ôh, hŏ đail ƀơ̆. Dan kăt lĕ ƀơ̆, kăt lĕ بل هو بدعة, bahkan tơ̆ng wơ̆t ni kơ jia tơ̆ng wơ̆t kŏng bid'ah أحدثها البطالون. Batalun. Gang kŏng pơđam ngă ñu ni kơ gang kŏng batalun ni mơ̆ng bahal makna ñu bơni gang kŏng hŏ kơ ngă ôh. Tŏ soh, kŏn tŏ soh ni ñu hŏ ngă ôh, kŏn ñu hŏ ngă ôh. Kăt ni lĕ ong ni lĕ kăn lĕ lĕ nơ. Tao gang kŏng tơkâo ƀơ̆ng. وشهوة نفس اغتنى بها الأكالون. Ya, ni hŏ kơ ngă ôh tam kơ ƀơ̆ng. Waalaikumsalam. Lui čơbah nă, alhamdulillah. Idan song khai nă tơ̆ng Al-Imam Al-Fakihani ni. Kăt lĕ tơ̆ng wơ̆t ngă mlăt ni ti sa ñu kơ hŏ dalil ôh, hŏ phoh tang ôh. Ta pian la hŏ dalil ôh, hŏ phoh tang ôh, čơbah ôh. Ta hŏ mbol hat rơ kơ hŏ phoh pơyă kơ tê nă pơlơ wem gŭp gai nă ngă tơ̆ng wơ̆t năn. Ya ka tơgăp đa pĕ kơ tĕ tong Al-Imam As-Sun'ani kơ lŏ tĕ, kơ lŏ hŏ čong ôh. Kăt mjê gơ̆ng ni. Dơ kơ tơka pĕ ôh. Ti tua ñu kăt lĕ hŏ dalil ôh ya qurunul mufaddalah nă hŏ ngă ôh kơ. Gang mơ̆ng tơlao. Gang mơ̆ng tơlao pŭn hŏ đa hai ngă ôh kơ. Ahli taqwa mơ̆ng tơlao mơ̆ kơ hŏ ôh. Tapi gang kŏng ngă năn ahlur riasa. Yakni gang kŏng hŏ ƀu ngă ôh, rơ kơ gang kŏng hŏ đăm nai năn kơ ñu ngă. Mơnă. Idan či lĕ kơna song khai ñu, Al-Imam Al-Fakihani kơ lĕ hŏ kăn tơ̆ng wơ̆t ni jia sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. بدليل أننا إذا عرضنا عليه الأحكام الخمسة قلنا إما أن يكون واجبا أو مندوبا أو مباحا أو مكروها أو محرما. Kơ lĕ tơ̆ng wơ̆t ngă mlăt ni ƀă săn jia tơgă mư̆ nă čĕ lăm hukum mơ̆ wă nă. Ñu čơ̆ng kơ. Ta mlăt ni wajib kơ, sunnah kơ, mubah kơ, makruh atau haram, ñu tŏ bi lai. Ñu tŏ ahkam taklifiyah ni lŏ bi lai. Al-ihtifal ni dŏ mbĭt lĕ. Ba snăn jing wajib, ƀu kah dalil ñu, yua ngă ta wajib. Đa sa lĕ kĕ, đa sa lĕ ibadah nao pơ Allah Subhanahu wa Ta'ala anăn. Ñu hŏ truh mơ̆ng mơ̆ ni ôh, ñu hŏ truh mơ̆ng mơ̆ ni ôh, anăn ngă mlăt ni ñu tŏ ti tông, ñu tŏ ti tông. Băt mơ̆ anai, băt tông pi kâo anai. Khăm lĕ măt. Kăt kơ čăk đam, đe bang sa, kơ lĕ. Wa huwa laysa biwajibin ijma'an. Ngă mlăt ni ti hŏ kăn tŭng wajib ôh secara ijma'. Wala manduban, dan ti hŏ kơ ka sunnah. Masalah wajib dan sunnah jauh dalil. Baih, sarihun. لأن حقيقة المندوب ما طلبه الشرع من غير ذم على تركه. Kơ lĕ ba snăn jing tông wơ ni nơ kơ wajib, maka jauh dalil. Đa sa lĕ ñu anai wajib anăn, anăn yơh kơ Allah Subhanahu wa Ta'ala tuntut đa ngă. Allah Subhanahu wa Ta'ala đa tơlơi ngă ƀu. Tơlơi ngă anăn pô anai iâu lĕ wajib. Syara' tuntut pă tơlơi đăm ƀai ngă. Pluh nao, apabila mandub ni ngă ôh nao kơ hŭ kơ ôh gai. Tapi gơ̆ lĕ gai ni nưng ôh nao. Gơ̆ lĕ gai ni hai ngă kơ ngă ôh, čĕ ngă lĕ. Wah, pi tơpă lah. Gơ̆ salawat soh. Ngă ôh gai. Ina Al-Imam Al-Fakihani rahimahullah kơ lĕ anăn. Wajib ôh kăn, mandub ôh kăn. وهذا لم يأذن فيه الشرع ولا فعله الصحابة ولا التابعون ولا العلماء المتدينون فيما علمت. Masya Allah, Al-Imam Al-Fakihani ni. Al-Imam Al-Fakihani rahimahullah kơ lĕ. Anăn tông wơ ni ni čơƀăk syara' tơ ni hŏ anuñat ôh ti sa ñu. Đa sa lĕ pin lĕ anuñat Rasulullah gang kông tlâo gang kông pah čơlen lĕ prai kôm čeo tlâo gang anăn yơh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Anăn hŏ, ولا فعله الصحابة, sahabat hŏ gai. ولا التابعون, tabi'in, tabi'un hŏ gai. Pluh nao a'immah, kơ hŏ gai. Anăn pơčeh lĕ ti ka ni ti hŏ kăn sunnah, la sunnah لو كان خيرا لسبقونا إليه. Snăn tông wơ ni yơh ka kông sunnah, kông djŏ ngă lăm agama ni tentu gang kông tlâo, čhmao tlâo gang pih anăn yơh para sahabat. Dan dia hŏ pĕ lĕ Al-Imam Asy-Syaukani rahimahullah pĕ hujah lĕ. Ba snăn jing tông wơ ni ñu siam pĕ dan ñu gang pơnao ñu pĕ nao tentu put nao pi ngă tlâo gang. Abu Bakar, Umar, Ali. Dan kain-kain kơ. Idan tah pin lai hŏ ôh yơh pơčeh lĕ tông wơ ni لم يأذن فيه الشرع. Syara' hŏ kăm anuñat ngă ôh. Al-Imam Al-Fakihani rahimahullah kơ khăng lŏ kơ lĕ. وهذا جوابي عنه بين يدي الله تعالى إن سئلت. Oh, masya Allah. Kơ lĕ pơ ni yơh čơmlai kâo kơ sua kâo lĕ mlăt nao hukum ñu pơ hukum ñu kơ ngă jing ôh bid'ah lăm agama dan pơ ni yơh kâo akan mơ̆ nao gai yang tai wa snăn jing pao sua kâo. Masya Allah. Kăn ăn ăn năng anai. Kâo akan člai nao pơ Allah Subhanahu wa Ta'ala gai yang tai anai anai. Ôh, dah lĕ ba snăn jing Allah sua lĕ, ƀu jing lĕ jing ôh. Ha. Ni Al-Imam Al-Fakihani. ولا جائز أن يكون مباحا. Hŏ kăn ôh gai mlăt ni ka ñu kơ mubah, ngă kơ hŏ. Mubah ni kơ anuñat gai nao. Hŏ kăn ôh gai. Đa sa kơ, đa sa Al-Imam Al-Fakihani rahimahullah kơ lĕ tông wơ ni bid'ah anăn nao a jing mubah ôh. لأن الابتداع في الدين ليس مباحا بإجماع المسلمين. Oh, masya Allah. Gang kông ngă ni pơđiă amna lăn pĕ ni. Lăn pĕ ni kăn lĕ bơl hai aman. Khăn lĕ hai khăn mư̆ nơ pô păng nơ, alhamdulillah nơ, hai khăn nơ pô ปัญหา tơ hŏ ƀu khŏm hai măn. Tơ đih tơ pĕ măn nơ. Lĕ แจกรำเลก kơ ake kong de thao mĕ. Inan Al-Imam Al-Fakihani rahimahullah kăt lĕ al-ibtida pơphao lăm ƀu agama ni hŏ kăn ka kong gai อนุญาต wĕ ôh. Inan bid'ah ni tŏ lăm ka kong al-ibtida. Yua kơ Al-Imam Ali Mahfuz. Dan insya Allah ta akan pĕ lăm kitab kăt Al-Ibda' fi Madar Al-Ibtida'. Plŏ nă kơ lĕ hơpian lai mlot ni wajib ôh kăn, mandub ôh kăn, mubah ôh kăn, ñu tŏ tơtua măn. Falam yabqa illa an yakuna makruhan aw haraman. Ñu tŏ tơtua kơ rnai măn, smoh mtia ñu nă haram atau makruh. Makruh atau haram. Dih nang ya. Plŏ nă makruh ni, hâu tua nă, istilah ulama nă, karahah ni hâu tua, karahah lit tahrim atau karahah lit tanzih. Karahah ai măn haram atau tanzih, yakni pơatah manusia tu ngă čui kăn karahah kong kơ tơlĕ ngă nô. Ngă nô hŏ kơ ao, plŏ nă ngă ao nă ñu siam čiăng, tentu pơnăn ñu či hasa karahah, tapi maksud bini adalah al-karahah lit tahrim atau lit tanzih, yua kơ Al-Imam Asy-Syatibi rahimahullah kăt hơi ƀŏ srai gơ̆ng ni tŏ lăm kitab kăt Al-I'tisam, kăt mjai gơ̆ng mlot. Mjai lu. Inan ñu tŏ bi lai, wajib ôh kăn, sunat ôh kăn, mubah ôh kăn. Tŏ tual, tual pi ni ya. Smoh mtia ñu makruhan aw haraman. Ñu makruh atau haram. Muslim bin Ali. Akhuna. Wa hina idzin yakunul kalamu fihi min faslain. Inan gơ̆ng ni, ñu hŏ tah mơ̆ng gơ̆ng ni, ñu hŏ tah mơ̆ng tua kơ rnai ni. Kơ lĕ gang kơ ngă mlot ni nă, kăn mjai gơ̆ng, pơni pơhal kăt, sơmai kăt ni yơh năn nă pơhal, pơni tơkai pĕ nă wă. Kơ lĕ gang kơ ngă mlot ni ni djŏ pŭ pơđao lui. Djŏ pŭ pơđao lui. Đăm ƀai plai kĕ mă ƀơ̆ng. An ya'malahu rajulun min aini malihi li ahlihi wa ashabihi wa iyalihi la yujawizuna fi dhalika al-ijtima' ala akli at-ta'am wa la yaqtarifuna shay'an min al-atham. فهذا الذي وصفناه بأنه بدعة مكروهة وشناعة أحد من متقدمي أهل الطاعة الذين هم فقهاء الإسلام وعلماء الأنام، سرجوا الأزمنة وزين الأمكنة. Kơ lĕ gang kong ngă ni nă, ñu hâu tông tua kơ rnai ni ôh. Ti sa ñu, an yaf'alahu ar-rajul fi khassati ahlihi wa bi ru'batihi. Ngă gum ai. Ngă gum ai hŏ ka pơmô pơtăm ka ôh, ngă đưm tơp krua sa gum ai mơ̆n nă. Mơ̆ gum ai, gum mô, kĕ gum ai, ƀơ̆ng kĕ gum ai, krua sa gum ai, hŏ ka neo, hŏ ka neo krưng ngiu ôh. Yakni khassan bihim. Kơ lĕ đưm ni soh nă, wa mithla hadha bid'atun. Đưm ni nă jing sa bid'ah nă, mă pơtăm kơ či hasa rơđaư. Tapi hŏng keyakinan lĕ ñu či hasa sunnah Rasul sallallahu alaihi wasallam. ثم أكد أن هذا الاحتفال لم يفعله أحد من السلف. Kăt ulang abang kơ, kơ lĕ gang kong ngă ni, kơ ñu khăn pơmô pơtăm kơ ƀơ̆ng ni yơh. Plŏ nao, ñu, ya tơ ƀâo ni yơh, tơ mjai ni ñu jing tah đai tơ ƀâo ni ngă mlot ni kơ khăn ƀơ̆ng khăn zikir khăn kĕ ni yơh. Kơ lĕ ti sa ñu khăn pơtăm kơ inan ñu plŏ nao. Đưm nơ̆ng soh nă, hŏng keyakinan, hŏng ជំនឿ lĕ pơni kơ ji sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kơ kâo pao pơđao sunnah Rasul. Ñu jing bid'ah măn yơh. Ti tua ñu, ñu lơpih lơpih nă ka lam yaf'alhu ahadun minas salaf. ولا من بعدهم من أهل العلم. وقد ذكر هذين الحالين لأنه يريد أن يقول يعني إن هذا الفعل لو جرد من كل أمر فهو مذموم لأنه بدعة. Kơlah mjai lu kơlĕ. Ngă soh anăn. Tui ta ngă soh, pơtăm kơ soh anăn kơ či mazmum ñu găng kơčla ñu ñu. Terlebih-lebih nă kơ hâo keyakinan, hâo čơmnư lĕ. Nă pi mă lah ya kơ Al-Imam Asy-Syaukani rahimahullah kơ khan. Pi mă čăp Islam kơ săp-săp čidih nă. Lebih nă kơ, lebih nă kơ lơhai. Lơhai nă, lơhai. Kmai lơkai. Ting pai člen. Pơnăn ti sa ñu, ti dua ñu kơ lĕ أن تدخله الجناية وتقوى به العناية. Maksud ñu, hơpin lai ngă mlŏt anai ti sa ñu pơnăn ngă ti kru sa mơ̆n nă. Hơpin lai ngă pơtăm kơ kơ ngiu kơ lĕ akan tơmâo lơ̆m anŭn al-jinayah bi ma'na al-munkarat. Lu lu pơka mungkar tŏ lơ̆m anŭn. Kơ či pơseh ñu lơkai kmai tơm kơ čampur. Wa kơ anai tơmâo lơ̆m kơ. Lebih-lebih nă kơ kơ lĕ, وتقوى العناية, yakni khăn mơ̆ tai mơnusia. Khăn mơ̆ tai mơnusia pơ pel kơ čiă kơ pơmôl pơtăm lui đơ̆ng bai plai ƀơ̆ng anŭn nă. Tŭ ƀu hâo ôh kơđah săk čăt walaupun lăm tơlam anai nă. Hâo ôh mơ̆n. حتى يعطي أحدهم الشيء ونفسه تتبعه. Ñu pơrai hŏng ikhlas, pơrai đăm bai ka pia čơga gah mơ̆n wa găng ngă mlŏt găng ini ya, tơkai pơrai ôh ñu săm ôh. Lebih-lebih nă kơ pơsen či kơ lĕ bini ni. أو عناية السلطان. Găng čăm ngŏ nă, găng pŏng, lĕ, găng lui kơ, pơtăm kơ, đăm bai tơkai. Lơhai ƀun kơmnă Nabi sallallahu alaihi wasallam ni. Atâo ngă pơka kŏng tơkai tơƀôh tui ha plai, tơkai kơ plai mlai tơƀôh ya. Lơhai nă djŏ pŭ lui, djŏ pŭ kĕ. Anai ngă săp-săp čini nă. Kơ lĕ bahkan ñu nă tơ khăn mơ̆n. Hâo khăn pơrai ôh, maksud ñu pơka kŏng ñu pơrai gah nă, ñu تتبعه mơ̆n. وقلبه يؤلمه ويوجعه, tai ñu nă. Hâo arăm lĕ đĕ tai. Kĕ kŏng tơ khăn ñu nă pơrai gah. Tapi rasa khăn ka pia mơnuih. Rasa khăn ka pia khăn lĕ ha. Tŏ ŏng găng tơngai gai, tŏ sơmă kŭm găng gai ƀu. Ôh pơrai ôh ñu săm ôh. Pơrai nă, ha. قال العلماء رحمه الله: أخذ المال بالحياء كأخذه بالسيف. Mơ̆ lui hŏng mlao, yua kơ mơ̆ đao. Smông mơ̆ đao ñu. Makna ñu lĕ, لا سيما إن انضاف إلى ذلك شيء من الغناء مع البطون الملأ بالآلات الباطل. Oh, masya Allah. Hâo kăn ta đưm đăn ôh. Ta pơlai, tŏ lơ̆m ni nă. Tŏ pơlai lơ̆m tơlam ni nă, tơmâo nă kơ gah. Ta pơkă gah hâo, ta kơtah tŭng mă gah hâo. بآلات الباطل من الدفوف. Tah tŭng mă, tah pơlai. واجتماع الرجال مع الشباب والنساء الغائنات. Tơ ƀuh hŏm ai ñu tơka, sô čini lơkai kơmai. والرقص. Ruqas nă kơ tơnia. والاستغراق في اللهو والنسيان. Kơ sơbai dih. Lah, kơ sang khan kơ. Am lŏn kơ sơbai nă bai kơ. Tơ ti bos. وكذلك النساء. Kơmai kơ inăn gai. Pơtô tơka salawat. Thâo plai găng hâo. رافعات أصواتهن. Ô, tơka pŏk sơmlai khăng khăng. Bơni sơmai Al-Fakihani nă. Thăn 7 tâo hijrah ƀĕ ta thăn 2021 ni, 20 ni, pơ wă ni. Ñu kăn tơ čnai pơđet kăn tơ khăng jing năn kơ. Lơhai kơ lơhai khăn. Tơ ti plai mlai, pô nô pula tu. Masya Allah. Jeh lô tah mă lăn săng khai mă lăn lah pĕ tah đai. وهذا الذي لا يختلف في تحريمه اثنان. Ini neh, tơng wơ ini neh, kơ ti hâu ôm tơ tua giang khilaf kâo lĕ haram. Tơng jao sepakat lĕ haram ya. Pô tơ ia ƀâo kơ mai. Tah plai hai, tah tuma hai, tơkal hai, lơkai kơ mai, salawan hai, sop sop čini. Ini neh, Cil kăng kham ñu Al-Imam Al-Fakihani. Pih dini ya, kat dini ya. Kala fa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. بدأ الإسلام غريبا وسيعود كما بدأ. Ôi, lăng pĕ mlong sĭt. Sorry, sorry. Mlong sĭt. Kala وإنما يحل ذلك بنفوس موتى القلوب وغير المستقبلين من الآثام والذنوب. Giang kông tŏ tơkơ ngă ini neh, thâo lĕ ini tơ pơkhŏm ngă kơ neh. Giang kông tai ñum tai băn yơ. Wă neh, tai ñum tai băn. Hâu khao pơlai, jao ngă pơlai dosa, pơlai čhŏng kơ ôh. Săm khan ñum kơ. Čai yô, ngă kâo. La, agini, لا من الأمور المنكرات المحرمات. Kơ ñu ƀuh lĕ, ñu ƀuh lĕ يرونه من العبادات. Ñu ƀuh lĕ tơng wơ ni kơ jia sa ibadah. لا من الأمور المنكرات والمحرمات. Ñu kăn ƀuh lĕ pơni jia sa kông ka, kông mungkar, kông haram neh. Inăn ñu ngă aserai neh ya. فإنا لله وإنا إليه راجعون. Maka inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hăm tơh mong. Inăn, bloh ya, tam ni, săng khap ñu đih năn ya. Năn či dia kơ nă săng khap ñu. Lĕ menurut para ulama Al-Fakihani, kơ lĕ tơng wơ ni kơ hâu siam ôh. Ngă ôh năn kơ ñu pi siam čang ngă. Tơsai lĕ phe lu para ulama lĕ bid'ah. Inăn kơ săn čang ngă ôh năn ñu lebih siam. Sơnăm giang kông ngă, hai pơnăn ti tai giang dia nă khă kơ. Kơ lĕ tem jeh hukum nai kơ khăn ngă tŏm giang pơnăn. Dan insya Allah lăn akan pĕ kitab khngai kơ ulama Mesir. Ulama Mesir. Ulama Yaman pĕ loh ya, ulama Mesir akan pĕ. Al-Fakihani ni lăng ba tŏ ti plai lai kat. Đih năn ya. Mong lăn. Săng khăm lĕ hô măng ba nông pi. Kâo kơ nă mă săn či mte pŭ čhŏng. Rơ kơ mje ăn čô, rơ kơ hơkĕ. Rơ kơ mje nă pô pah tơng kĕ tơ lăm ta.